Biржан білуімше түсірілім кезінде түсірілім алаңынан кетіп қалғысы келген екен. Шынба сол? Кетіп қалғысы келген. Айт, айт, айт. Ол былай болды негізі. Иә. Енді тағы оны айтпай шығарсың енді. Енді айту керек қой осыны. Айту керек, айту керек. Жахан келді, бүйтіп айтты. Сен Дәмелемен сүйісетін сахна бар деді. Сүйісетін бірекен. Бірекен. Қой едің, өтір соқпа дедің. Сен, е, мен саған не үшін алдайым деді. Осындай сахна бар, ойнасаң ойна, ойнамасаң басқа актер аламыз деді. Мен тұрдым да Дәмелемен, мен айттым, Дәмеле конкретно та деп тұрма дегенсің ғой, қарашы. Сүйтіп едім, Дәмеледен сұраса барып деді. Дәмеле, екеуміз осында сахнамыз бар екен десем, ну это же кино деді маған. Прикинь, Дәмеле, мен ұшықтанып қалмайсың ба дегенсің. Ишық шық кетпесін. Содан кейін барып, бұл огонь деп тұр, давай деп тұр, смело деп тұр. Мен өзім ойланып қоямын, ел көреді, жұрт көреді, не болса да қатын азандайын дедім, короче. Әйелмен азандайын, Қазақстанда бір-ақ қыз қой сол қараған өзіме. Қатын азандап қалдым да, балапан дедім. Балапан. Балапан. Интонация өзгеріп кетті. Заход дейді сон, балапан. Одан бөре деді ол. Әйелің сен буря дей ма сонда? Иә, буря дейді ғой. Короче, сахна бар екен, бір қызбен сүйісетін дедім. Пих, пих дейді ма, не істейін? Қайт деді ғой, қайт. Вообще жолама, Жахан түр көрмейсің, короче деді ғой. Сосын қойдым уже қасында. Голосовойын тыңдатты, голосовой телефон звондаған жоқ, голосовой тыңдатты. Одан кейін жіберді ғой голосовой. Тих, тих, екі голосовой. Иә, буря. Еще келіншегіне риза болдым, бар ғой андай екен кәдімгі андай ұлдардың арасында өскен қыздар болады ғой андай. Сразу мысалы біздің жақтарда сондай қарындастарымыз бар ғой. Иә, буря, короче, басты кетірмей қайт. Никакой кино бар ғой, таста ема жүрейін түсіме енді қыздармен сүйісіп, енді қалған үйтіп кеткен киноң құрсын деді ғой. Содан кейін айттым, е, буря құрсын енді, болмаса болмайды, қайт енді дедім. Сөйтіп короче кетіп барады дедім. Мен анау қумасыншы мен білемін ғой сценарийдің бәрін. Отыр шайын іш деді. Барып шай іштім, сөйтіп едім, сөйтсем прикол істеп жүр екен, прикольчик өздері.